Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam cov txiv nkauj muam phooj ywg nej txhua leej txhua tus thiab. Kuj xws li hais tias los tau li peb plaub hnub no lawm uas kuv twb tsis tau los tso dab neeg rau peb tau mloog li lawm thiab. Es lub sij hawm thiab caij nyoog no ces kuv kuj rov qab npaj tau kuv zaj dab neeg kev hlub hauv nruab dab lawm thiab. Yuav muab rov qab coj los tham rau peb tau mloog ua kev lom zem, laug caij laug nyoog rau peb txhua leej txhua tus thiab. Es txawm yuav muab tham tau zoo li cas los thov nej ho zam lub txim thiab nawb mog. Es kuv yuav pib tham li tom ntej no. Thaum Tub Feej thiab Tub Kab nkawd tuaj mus txog rau puag tom Paj Dawb lawv lub zos, ces Paj Dawb nws ho txawm tawm rooj thiab mus zaum rau puag tom ib thaj chaw lawm. Tsuas yog tshuav Paj Dawb tus ntxhais thiaj li tseem nyob rau ntawm tsev rau puag tim ntug zos lawm xwb. Tub Kab thiaj li txawm sim mus nqa rab hneev ntawd tag, tiam sis mas hnyav heev li yeej nqa tsis tau li. Vim hais tias nyob li ntawm Tub Feej tus npawg Kab no, nws twb tsis yog tus tswv ntawm rab hneev no. Thaum nws tus npawg Kab mus sim sim nqa tag ces yeej hnyav heev, yeej tshem tsis tau rab hneev tawm puag tim tus ncej tsev los mus li. Tub Feej thiaj li txawm hais rau nws tus npawg Kab hais tias, Ab npawg Kab, rab hneev ntawm koj kuv saib mas ntxim li sib sib xwb sav, ua ciav koj yuav nqa tsis tau li mas. Nws tus npawg Kab thiaj li txawm teb hais rau nws hais tias, Ub npawg Feej, koj txhob hais lus saib tsis taus rab hneev ntawm no hov. Rab hneev ntawm no koj saib nws zoo li no xwb tiam sis mas nws hnyav heev li. Koj sim los nqa seb koj puas yuav nqa tau lawm xwb lauj. Ho kuv ces yeej tag peev xwm tsis yuav tuaj yeem nqa tau rab hneev no li lawm. Tub Feej thiaj li txawm kom nyo thiab los tuav loo rab hneev tib ntshe nws nqa tau tawm plaws los mus lawm. Thaum lub caij nyoog uas zoo li no lawm ces nyob li puag tom Paj Dawb txawm zaum tib tug tu tu siab rau puag tom ib thaj chaw. Ua cas Paj Dawb txawm hnov zoo nkaus li nws lub siab muaj ib teb muaj muaj ceem, thiab ua cas txawm hnov rab hneev ntawd nws nrov reeb no puag tom tsev tuaj lawm. Thaum Paj Dawb hnov dheev li no, Paj Dawb thiaj li xav zoj hais tias, Ub, ua cas twb tau los ntev tag npaum li no lawm, twb tsis tau hnov ib lub suab los yog rab hneev ntawd nrov li. Ua cas nyob nyob es rab hneev ntawd ho lam nrov li no? Thaum ua ntej ntawd ces Paj Dawb twb mus saib saub saib yaig lawm. Txiv Saub tau hais rau Paj Dawb hais tias, rab hneev ntawm no mas yuav tsum yog nws tus tswv rov qab los nqa mas thiaj li tau xwb. Yog hais tias tsis yog nws tus tswv rov qab los nqa ces yeej tsis tau rab hneev ntawm no ib zaug li. Thiab yog hais tias lub sij hawm thaum tus tswv los tuav rab hneev thiab nqa tau rab hneev lawm, nws yuav muaj ib lub suab nrov nreeb tshem hlo ntawm tus ncej tsev los mus. Thaum lub sij hawm Paj Dawb hnov li no ces nws thiaj li xav hais tias yuav tsum yog muaj leej twg tuaj nqa tau rab hneev lawm xwb. Paj Dawb thiaj li txawm khiav cov nrooj puag tom no rov qab los mus rau puag tom tsev tom no lawm. Thaum Tub Feej nws twb nqa hlo tau rab hneev ntawd ces Tub Feej thiaj li txawm muab nqa tawm plaws los rau nraum zoov no, muab hlo vos xub coj los ev hlo rau nraum nraub qaum. Saib mas rab hneev ntawd yog ib rab hneev uas daj rhuv rhuv ntsaj cuag nyiaj cuag kub xwb. Npawg Kab thiaj li txawm hais rau Tub Feej hais tias, Ob, tij laug Feej, zaum no koj nqa tau rab hneev no lawm lauj. Nyob hauv lub zej lub zos thiab tej neeg zej zog ntiaj tog qaum pem, tsis muaj leej twg yuav tuaj yeem nqa tau rab hneev no li. Yog hais tias koj yog tus nqa tau lawm ces kuv xav hais tias koj yuav tsum yog tus tswv ntawm rab hneev no nyob rau tiam tag los xwb xwb li na. Thaum lub sij hawm zoo li no xwb, Paj Dawb tus ntxhais thiaj li txawm tsa suab hais rau Tub Feej hais tias, Tij laug, kuv txiv rab hneev ntawm no txij li thaum uas kuv txiv tau cais peb mus lawm, ces tsis muaj leej twg uas yuav tuaj yeem nqa tau rab hneev no li. Cov txiv neej yawg laus tej tug uas noj xov hais tau, lawv ces twb tuaj sim nqa tag los yeej nqa tsis tau li. Tej tus neeg yog kev txwj laus neeg ntxim li ntse ntsuav, lawv twb tuaj sim nqa rab hneev no tag los yeej nqa tsis tau li thiab. Tij laug, koj yog ib tug tub hluas uas tseem hluas hluas xwb, koj twb tuaj yeem tuaj nqa tau rab hneev no lawm. Kuv xav hais tias ntshe koj yuav tsum yog tus tswv ntawm rab hneev no lawm os tij laug. Thaum ntawd Tub Feej thiaj li txawm tsa suab hais rau nkawd ntxiv hais tias, Ub, rab hneev no xwb leej twg los yeej nqa tau, vim nws tsuas yog ib rab hneev txua dog dig los ntawm ib tug leej tib neeg xwb. Tiam sis kuv kuj tsis paub xyov yog vim li cas nej thiaj li nqa tsis tau. Thaum ntawd ces Tub Feej thiaj li txawm thau hlo ib tug xib xub nruab kiag rau ntawm rab hneev, tso kiag mus rau puag nram ib daim phiaj, sim tua mus rau daim phiaj ntawd seb puas yuav raug no. Tub Feej thiaj li txawm rub hlo thiab tua tib teg mus rau nram daim phiaj ntawd, pom tus xib xub mus tshab plaws tus me nyuam ntoo uas yog daim phiaj ntawd mus rau puag tod lawm. Rab hneev no yog ib rab hneev ua ncaj heev li, thiab nws yog Tub Feej rab nyob rau tiam tag los, vim hais tias nws twb dhau ib tiam los mus ntawm Tub Feej lawm, rab hneev thiaj li tau hloov pauv thiab los ua ib rab hneev kub li no lawm. Nyob li ntawm Tub Feej ces nws twb yog tiam tshiab ntawm Tub Feej lawm, tiam sis nyob li ntawm rab hneev ces nws txawm yog tiam kub nyob rau ntawm tiam rab hneev xwb. Thaum Paj Dawb hnov tau hais tias zoo nkaus li leej twg nqa tau rab hneev sawv tsees lawm, Paj Dawb thiaj li txawm khiav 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 los mus txog ntua, ua ciav ho pom Paj Dawb tus ntxhais thiab ho pom ob tug tub hluas uas loj siab ntshua thiab zoo nraug ntxiag. Ua ciav pom dheev ib tug tub hluas tuav rawv rab hneev nti, tuav rawv ib tug xib xub rau ntawm tes, tab tom nruab loo rau rab hneev thiab yuav rov qab tua mus rau puag nram daim phiaj dua. Paj Dawb thiaj li txawm tau tsa lub suab hu hais mus rau Tub Feej hais tias, Sim Leej! Thaum Tub Feej thiab nws tus npawg Kab nrog rau Paj Dawb tus me ntxhais lawv hnov zom pes zas, Tub Feej thiaj li txawm tsa lub muag ntsia mus rau puag tom qub qab. Ua ciav twb pom ib tug poj niam uas twb laus taws lawm, txawm khiav khiav thiab los nres ntua rau puag tod. Ces nws txawm cia li luag ntxhi thiab ntsia ntsoov tuaj mus rau Tub Feej xwb. Tub Feej tseem tuav rawv rab hneev nti thiab tuav rawv ib tug xib xub rau ntawm tes. Ces Tub Feej thiab nws tus npawg Kab nrog rau Paj Dawb tus me ntxhais, lawv thiaj li txawm pib rhais ruam thiab Tub Feej ua lub ntsej muag luag ntxhi rhais ruam taug kev zuj zus mus rau puag tom Paj Dawb. Thaum mus txog ze zuj zus rau ntawm Paj Dawb xwb, ua ciav txawm pom Paj Dawb ua lub kua muag ntws si ntshiab si tawm los mus. Paj Dawb txawm hais ib lo lus rau Tub Feej hais tias, Sim Leej, yog koj tiag los sav? Yog kuv npau suav xwb los yog tiag? Ua cas tiam no es koj twb mus thawj thiab thiaj rov qab los yug dua lawm? Ua cas koj tseem hluas hluas zoo nraug ntxuj ntxiag? Ua cas kuv es yuav yog ib tug pog laus lawm xwb? Thaum Tub Feej hnov li no, ces Tub Feej txawm ua lub ntsej muag luag ntxhi xwb. Pom Paj Dawb ob lub kua muag ntws ntshiab si ntawm nws ob lub qhov muag tawm plaws los mus, ua cas pom Paj Dawb sab tes pos nkaus nws lub hauv siab. Paj Dawb txawm cia li ua pa hlob thiab pa yau, Paj Dawb txawm cia li tsaus muag kiag rau ntawd lawm. Thaum Tub Feej thiab Paj Dawb tus me ntxhais nrog rau nws tus npawg Kab lawv pom tau hais tias Paj Dawb tsaus muag ntog kiag rau hauv av lawm, lawv mam li sib tw pem muab Paj Dawb diaj thiab tsa hu hu, los ua ciav Paj Dawb yeej tsis hnov li. Lawv thiaj li txawm sib pab muab Paj Dawb nqa mus rau hauv tsev, coj Paj Dawb coj mus pw zoo zoo rau puag tim txaj lawm. Tub Feej thiab nws tus npawg Kab nkawd mam li tawm tuaj rau sab nraum zoov no. Tub Feej tus npawg Kab mam li hais rau Tub Feej hais tias, Ob, tij laug Feej, yog ua cas yuav txawv tag npaum li? Koj nqa tau rab hneev nti no xwb ua cas tus niam poj ntsuam ntawd txawm cia li tsaus muag lawm? Tub Feej thiaj li txawm teb hais rau nws tus npawg Kab hais tias, Ab, tsis paub li thiab tiag kwv, xyov yog vim li cas tiag. Ua cas thaum kuv nqa tau rab hneev nti no xwb nws los pom kuv tag, ces nws txawm cia li tsaus muag lawm. Nkawd ob kwv tij kwv npawg txawm sib sib tham li rau nraum zoov li tib pliag ntshis ntawd, ces Paj Dawb twb hnov thiab xeev rov qab los. Paj Dawb tus me ntxhais mam li khiav khiav mus ntawm Paj Dawb zaum ntua ntawm ib sab txaj, tsa suab hais rau Paj Dawb hais tias, Niam, koj twb hnov rov qab los lawm los? Koj puas ua li cas thiab puas mob koj qhov twg, koj puas tshaib plab? Paj Dawb thiaj li txawm teb hais rau nws tus me ntxhais hais tias, Me ntxhais, niam tsis ua li cas thiab niam tsis tshaib plab. Yog li ob tug tub hluas ntawd nkawd twb mus tsev lawm los tsis tau? Paj Dawb tus ntxhais thiaj li txawm teb hais rau Paj Dawb hais tias, Niam, ob tug hluas ntawd nkawd tseem tsis tau mus tsev os. Nkawd tseem tos kom koj hnov thiab xeev tso nkawd mam li mus tsev. Au, me ntxhais, yog li nkawd nyob qhov twg? Thov koj sim coj niam mus nrog nkawd tham thiab mus saib nkawd seb. Thaum lub caij nyoog zoo li no lawm, Paj Dawb tus ntxhais thiaj li txawm tuav hlo Paj Dawb sab tes thiab roj mus rau sab nraum zoov lawm. Txawm pom Tub Feej thiab nws tus npawg Kab nkawd zaum rau puag nram ib yav cav nram no, ob leeg tab tom sib sib tham. Txawm pom Paj Dawb ua lub ntsej muag ntshaus ntsho thiab ncaj qha mus rau ntawm nkawd. Tub Feej thiaj li txawm sawv tsees thiab los hais rau Paj Dawb hais tias, Au, tus niam ntxawm, koj twb hnov thiab xeev rov qab los lawm los? Nws thiaj li txawm teb hais rau Tub Feej hais tias, Aws, kuv twb xeev rov qab los lawm os Sim Leej. Ua koj tsaug uas qhov koj pab kuv thiab. Tub Feej tsis nkag siab li, nws txawm luag luag hais rov qab mus rau Paj Dawb hais tias, Au, thov txim os tus niam ntxawm, koj hu npe yuam kev lawm, kuv lub npe tsis hu Sim Leej no, kuv lub npe hu ua Tub Feej no. Tub Feej thiaj li xav zog rau hauv nws lub nruab siab hais tias, Ab, ua cas yuav txawv tag npaum li? Txog ntawm leej twg los tsuas yog muab kuv lub npe hu ua Sim Leej xwb. uas yog hais tias tag los kuv tau muaj ib lub neej thiab lub npe zoo li no los mus lawm. Lawv sib sib tham li ib pliag ntshis xwb ces lawv txawm cia li rov qab mus rau sab hauv tsev lawm. Tub Feej thiab nws tus npawg Kab nkawd twb nrog Paj Dawb nkawd nyob tau li ob hnub rau ntawm nkawd lub tsev. Thaum tag kis yav sawv ntxov ntawd Tub Feej thiaj li txawm tsa suab hais rau Paj Dawb hais tias, Ab tus niam ntxawm, kuv tus npawg no wb twb tuaj nrog nej nyob tau ob hnub rau nej lub tsev no lawm. Tej zaum ntshe wb yuav tau rov qab mus tsev lawm na, vim hais tias twb tuaj tau ob hnub no ces tos vaj tos tsev los kuj muaj qab muaj num ntau thiab. Paj Dawb thiaj li txawm hais rau Tub Feej hais tias, Tsis Leej, neb yeej tau tuaj nrog wb ib niam tub ntsuag nyob los tau li ob hnub no lawm, tiam sis zoo nkaus li wb tseem xav xav kom nej rov qab nrog wb nyob thiab, es thov neb tsis txhob maj mus tsev puas yuav tau na? Tub Feej thiaj li txawm teb hais tias, Tej zaum ntshe wb yuav tau rov qab mus tsev los, vim hais tias tos vaj tos tsev los muaj qab muaj num thiab, es ntshe wb yuav tsis nrog neb nyob na, es neb nyob los saib xyuas neb tus kheej thiab. Niam ntxawm, koj twb laus laus lawm, rau rau siab noj mov thiab es koj tus kheej thiaj li tsis muaj mob. Paj Dawb thiaj li tsa suab hais ntxiv rov qab mus rau Tub Feej hais tias, Sim Leej, thov neb nrog wb nyob li ib ob hnub ntxiv tso neb mam li mus los mas, vim hais tias kuv muaj qee lo lus thiab ib zaj dab neeg uas tu siab heev li. Kuv tseem xav hais tias kuv yuav muab piav rau koj mloog, es thov koj tsis txhob maj mus tso. Tub Feej tus npawg Kab thiaj li txawm hais rau Tub Feej hais tias, Ub tij laug, yog tias tus niam ntxawm no twb cheem wb li no lawm ces tej zaum wb yuav tau nrog nkawd nyob li ib hnub ob hnub ntxiv tso wb mam li mus. Luag pom xeeb cheem yus ib zaug lawm, ces yuav tau nrog luag nyob tso lawm. Tub Feej xav xav nws thiaj li txawm teb tias, Tau kawg los mas, yog li ces wb mam li nrog neb nyob li ib ob hnub ntxiv ntawd es wb mam li rov qab mus tsev. Thaum lawv sib tham tag li no tib pliag ntshis xwb, Paj Dawb txawm coj Tub Feej thiab mus rau puag tom ib qho chaw uas yog tiaj tiaj muaj xyoob muaj ntoo pawg lug lug. Nyob rau saud ces nyuag ntsis xyoob ntsis ntoo ces ntxoov nyos, tiam sis nyob rau sab hauv ces du lug lug xwb. Nws tsis muaj nroj me, vim hais tias ntoo ntxoov ntxoov thiaj li tsis muaj nroj. Nkawd ob leeg txawm mus sawv rau puag tom ib tsob ntoo loj loj muaj li peb plaub puag ntawd. Paj Dawb thiaj li txawm hais rau Tub Feej hais tias, Ntuj yuam sim leej, ua cas tiam no koj twb los yug dua tshiab, koj lub ntsej lub muag yeej tsis tau hloov li, tseem thooj li qub, tiam sis tsuas yog koj lub siab lub ntsws hloov lawm xwb. Koj tus yam ntxwv, koj lub suab ncauj lo lus txoj kev tham zoo li kuv tus sim leej yav puag thaum ub ntag, yeej tsis txawv li. Tiam sis vim yog koj tau mus plhis lub cev tshiab, hloov dua tswv tshiab, hloov dua niam thiab txiv tshiab, hloov dua thaj chaw tshiab, koj lub siab lub ntsws los yog lub tshiab, koj thiaj li hnov qab thiab tsis nco txog ib tug niam nkauj taj zag nyob rau tiam tag los lawm. Tiam tag los muaj ib khub txij nkawm, nkawd tau sib sau los ua lub neej muaj li ib lub xyoos ntawd, tiam sis vim tus leej niam tsis txawj coj, thiaj li ua rau tus leej txiv tu tu siab kawg nkaus li. Muaj ib hnub hnov xov hais tias tus leej txiv tau mob mob, ces nws txawm tau tag sim neej lawm. Tus poj niam tau khiav mus nrog niam tais nyob thiab mus nrog niam tais mus khiav rov qab rau puag tom niam tais lawv lawm. Tus leej txiv tau tuaj thov, tiam sis tus poj niam tsis kam los. Thaum niam thiab txiv uas yog niam pog thiab txiv yawg tso neeg tuaj raws hais tias, Me nyab, koj tsis rov qab mus tsev, es koj tus txiv twb tau tag sim neej lawm nawb mog. Thaum ntawd tus niam tsev hnov dheev mam li hnov nws lub siab mob khib rhe mam li dhia los txog ntua, ua cas twb pom nws tus txiv tsev ces lawv muab dai rau puag pem plag lawm xwb. Thaum no mam li hnov mob siab mam li quaj, ces twb tsis muaj nws twb tshav ntuj nrig lawm. Ib lub neej yus nrauj txiv khiav rov qab mus nrog niam thiab txiv nyob, thaum yog hais tias yus lub cev ntaj ntsug tseem khov kho, ces yus niam thiab yus txiv yuav cia yus pw rau hauv luag tej txaj. Tiam sis yog thaum yus lub cev ntaj ntsug muaj mob ntsuav ces luag yuav muab nqa tuaj mus tso rau nraum zoov. Txawm yog zoo li no kuv tu tu siab, kuv thiaj li tsis mus yuav txiv ntxiv lawm yav tom ntej lawm. Txij li thaum kuv txiv nraug sim leej tau tag sim neej tso kuv tseg, kuv thiaj li tau los muaj ib tug me ntxhais, yog kuv txiv nraug sim leej tus me ntxhais, yog tus tam sim no ntag. Tiam sis kuv txiv nraug sim leej tau mus plhis rau lub cev tshiab, hloov thaj chaw tshiab, hloov lub siab tshiab lawm, nws thiaj li tsis nco qab kuv lawm xwb. Tiam tag los kuv tsis txawj coj ua ib tug niam tsev kom zoo rau nws, es ntshe tswv ntuj thiaj li muab nws hloov siab tshiab, tiam no nws thiaj li tsis nco kuv lawm. Thaum Paj Dawb hais tag nrho li no, ua cas sim leej hnov mob nws lub siab deeg dag, ua rau nws cia cia li ras dheev txog thiab cia li xav txog. Thaum Paj Dawb thiab niam Nkauj Npau Suav nkawd los txog rau puag pem plaub txoj kev khaub lig chaw thawj thiab, Sim Leej tau hais rau niam Nkauj Kab Yeeb hais tias, Niam Nkauj Kab Yeeb, thov kom tiam tom ntej no koj tso kuv rov qab mus ntsib kuv tus niam nkauj Hmoob xeem Tsab dua ib zaug ntxiv, thiab thov koj tso kuv mus ntsib kuv tus niam nkauj tab zaj Paj Dawb ib muag ua zaum kawg. Niam Nkauj Kab Yeeb thiaj li txawm hais rau Sim Leej hais tias, Tau kawg los mas Sim Leej, koj yog ib tug neeg uas ncaj ncees hlub luag lwm leej lwm tus. Tiam no kuv yuav rov qab tso koj mus ntsib koj niam nkauj tab zaj thiab kuv yuav tso koj rov qab mus ntsib koj niam nkauj Hmoob xeem Tsab dua ib zaug ua zaum kawg nawb mog. Thaum Tub Feej ras dheev thiab xav txog li no, nws thiaj li txawm tuav kiag Paj Dawb sab tes, hais rau Paj Dawb hais tias, Ntuj aw yuam Paj Dawb, koj txawm yog kuv niam nkauj tab zaj nyob rau tiam tag los ntag los? Paj Dawb txawm cia li khawm dias Tub Feej, ua lub kua muag ntws si pw kiag ntawm Tub Feej xub ntiag, hais rau Tub Feej hais tias, Yog los mas, koj tsis nco qab kuv lawm xwb, tiam sis kuv tseem nco koj heev li. Txiv Saub txiv Yaig hais rau kuv hais tias leej twg yog tus uas nqa tau rab hneev nti no sawv, tus ntawd yog kuv tus txiv tsev nyob rau tiam tag los. Hnub no kuv rov qab tau pw hauv koj lub xub ntiag, rov qab hnov sov so zoo li yav tag uas kuv ib txwm pw hauv koj lub xub ntiag. Tiam sis vim yog kuv tsis txawj cheem koj cia es hnub no txhua tsav txhua yam thiaj li dhau los ua dab neeg lawm os Sim Leej. Sim Leej thiaj li txawm ua lub kua muag ntws si plhws ntsis saum Paj Dawb lub taub hau. Ua cas Paj Dawb twb los laus plaub hau ces twb pib dawb zom zaws lawm. Sim Leej hais rau Paj Dawb hais tias, Txhob tu siab hos Paj Dawb, vim tiam tag los wb tsis txawj sib hlub xwb, es wb thiaj li tau sib ncaim. Tiam no kuv twb rov qab tau los ntsib koj lawm, es koj txhob tu siab. Kuv yuav hais ib lo lus rau koj hais tias kuv hlub thiab nco koj heev li os Paj Dawb. Paj Dawb thiaj li txawm puag loo Sim Leej thiab sib sib zog khawm hais rau Sim Leej hais tias, Sim Leej, yav tag los, tiam tag los yog tias kuv txawj txawj hlub koj, ces tiam no lub kua muag twb tsis ntws zoo li tam sim no, kuv ces tseem nyob rau tiam qub xwb, tiam sis koj twb mus yog neeg tshiab nyob rau tiam tshiab ntawm koj lawm. Tiam no ces kuv yuav tsis phim koj mus tag ib sim neej. Ntshe pob zeb yuav tsis phim pob ntoo, yawg dab yuav tsis phim poj ntxoog lawm. Kuv ces twb yog ib tug pog laus, plaub hau twb dawb dawb, twb yuav tag kuv lub caij nyoog. Kuv twb yuav sua roj sua lw rov qab lawm ntuj txiag teb tsaus, rov qab mus plhis rau lub cev moj zam tshiab thaum los ua tus neeg tshiab. Koj tseem yog ib tug tub hluas zoo tam ntua li lub paj tawg tshiab, tus kab tus mus twg tsis tau muaj tus los ntsaum. Kuv ces zoo tam ntua li lub paj uas nws twb zaum lawm, tsis ntev xwb ces cov nplooj paj zeeg ces yuav plhis dua plhaub, yuav muaj tsob noob tshiab, yuav rov qab nthawv kaus thiab mam li loj tuaj mus. Tiam no kuv ces zoo tam ntua li koj niam koj txiv thiab koj pog koj yawg lawm. Koj zoo tam ntua li kuv ib tug tub ki. Kuv twb laus laus lawm kuv tsis phim koj lawm. Thaum no nkawd ob leeg mam li siab kawg quaj, Tub Feej thiaj li txawm ras dheev txog ib lub neej tiam tag los. Thaum Tub Feej thiab nws tus npawg Kab nkawd twb nrog Paj Dawb nkawd ib niam tub nyob rau puag tom ntug so los tau li ob hnub ntxiv lawm, ces nkawd thiaj li yuav tau rov qab los mus tsev. Tub Feej thiaj li txawm tau tsa suab hais rau Paj Dawb hais tias, Ab Paj Dawb, kuv tus npawg wb twb tuaj nrog neb nyob tau li peb plaub hnub no lawm, tom vaj tom tsev los muaj qab muaj num ntau ntau thiab. Tej zaum ntshe kuv tus npawg wb yuav tau rov qab mus tsev lawm na. Paj Dawb thiaj li txawm tsa suab hais rau Tub Feej hais tias, Ua li mas Sim Leej, neb yuav rov qab mus tsev los neb kav tsij mus, tsam neb ho muaj qab muaj num ntau ntau nyob rau tom vaj tom tsev thiab. Tiam sis Sim Leej, yog koj rov qab no koj nqa rab hneev nti no nrog koj mus, vim hais tias rab hneev nti no ces kuv tus me ntxhais wb yuav tuaj yeem siv tsis tau, thiab tsis muaj leej twg yuav tuaj yeem siv tau rab hneev nti no, vim hais tias nws yeej yog koj rab. Leej twg tsis yog tus tswv ntawm rab hneev no ces yuav tuaj yeem siv tau li. Yog koj mus ces koj nqa rab hneev nti no nrog koj mus thiab. Tub Feej thiaj li txawm kom nyo thiab mus muab kiag rab hneev nti puag tim tus ncej tsev coj los tuav kiag ntawm tes, thiab ev los vos xub rau nraum nraub qaum lawm. Tub Feej tsa suab hais rau Paj Dawb hais tias, Ua li mas Paj Dawb, yog li ces kuv yuav nqa rab hneev nti no coj mus siv lawm, es ua koj tsaug nawb mog. Koj nyob ces saib xyuas koj tus kheej thiab saib xyuas koj tus me ntxhais thiab. Koj nco ntsoov hais tias koj tus me ntxhais neb txom txom nyem tsis muaj txiv lawm, ua dab tsi los ua twb zoo ua es luag thiaj li xav hlub yus nawb mog. Tib neeg zej zog luag thiaj li tsis ntxub ntxaug txog yus. Paj Dawb thiaj li txawm teb hais tias, Ua li os Sim Leej, ces mus ua zoo saib nawb mog. Yog hnub twg kuv lub cev ntaj ntsug khaub li npho rau nruab av lawm, kuv thov koj ho tuaj hlub kuv tus me ntxhais thiab tuaj coj koj tus me ntxhais mus nrog koj nyob. Vim hais tias tam sim no los kuv twb laus laus ces twb yuav tag kuv lub caij nyoog ua neeg nyob hauv ntiaj teb no lawm. Tub Feej thiaj li txawm teb hais rau Paj Dawb hais tias, Ua li os, yog hnub twg tsis muaj koj, txawm kuv yuav mus muaj poj muaj sev muaj cuaj muaj yig lawm los kuv mam li tuaj coj koj tus ntxhais mus nrog kuv nyob. Tub Feej hais tag li no xwb ces nkawd ib kwv tij kwv npawg txawm los puag tim ntug zos los puag plaws lub zos ntawm no, kom yuav rov qab sua roj sua lw mus lawm puag zos Noog Uab Laj lawm. Thaum nkawd los txog rau puag nram plawv zos lawm, ua cas txawm muaj ib tug yawg laus laus kawg nkaus li. Nws ces mus kev khoov nkuj nkoos thiab nrig rawv ib tug pas, cov hwj txwv dawb dawb ntev ntev plaub hau ces dawb paug. Nws txawm taug taug kev, ces pom Tub Feej thiab nws tus npawg Kab nkawd txawm taug taug los sib ntsib kiag. Tus yawg ntawd txawm tsa muag ntsia thiab mus pom dheev Tub Feej. Tus yawg ntawd txawm cia li hais rau Tub Feej hais tias, Ob, me tub sim leej, yog koj los sav, ua cas koj nim tso peb tseg ncaim mus lawm ntev ntev? Tav ntuj li no es koj mam li rov qab yug los dua, koj tsam qab los tau lub cev tshiab tus neeg tshiab, koj mas tseem hluas hluas zoo li yav puag thaum koj tseem nrog peb nyob xwb tiag me tub sim leej. Thaum Tub Feej hnov dheev tus yawg laus laus ntawd hais li ntawd rau Tub Feej, Tub Feej thiaj li txawm teb ntua thiab hais rau tus yawg laus laus ntawd hais tias, Au yawg, ua li cas koj thiaj li hais tias kuv yog sim leej yog ib tug tub rau tiam tag los? Tus yawg ntawd thiaj li txawm teb hais rau Tub Feej hais tias, Me tub, koj tsis nco qab lawm xwb os. Yawg tseem nco koj zoo heev li. Koj txawm yog me tub sim leej tus muaj koob muaj npe ntau moo lug nyob rau tiam tag los ntag. Yawg yeej tsis tau hnov qab koj li os me tub. Es nim no koj los tshwm thiab los yug nyob rau lub zos twg lawm? Yawg zoo siab tshaj plaws uas yawg rov qab tau ntsib koj os me tub. Es koj ho qhia koj lub zos rau yawg thiab, tej thaum yawg ho thiaj li tau tuaj mus cuav zos thiab tuaj mus nrhiav koj os me tub. Tub Feej xav xav, Ab, ua cas cov neeg no es lawv yuav hais tias kuv lub npe hu Sim Leej nyob rau tiam tag los xwb? Niam nkauj npau suav los hais tib yam nkaus. Tej zaum kuv yeej yog muaj ib lub leej thiab kuv yeej tau tshwm yug los ua neeg nyob rau tiam tag los lawm thiab. Tub Feej thiaj li txawm tsa suab hais rau tus yawg ntawd hais tias, Yawg, kuv nyob rau puag tom zos Noog Uab Lag os. Yog tias koj xav ntsib kuv, muaj sij hawm no tuaj nrhiav kuv lawm puag tod nawb mog. Tus yawg laus laus ntawd thiaj li txawm teb hais rau Tub Feej hais tias, Ua li os me tub, yawg twb paub hais tias koj nyob qhov twg lawm, ces yawg mam li tuaj nrhiav koj rau puag tod na. Yog li koj lub npe nyob rau tiam no hu li cas lawm, hu li cas lawm me tub? Tub Feej thiaj li txawm teb hais tias, Yawg, kuv lub npe hu ua Tub Feej no. Koj tuaj txog puag tod koj nug txog Tub Feej xwb, ces lawv yeej paub kuv zoo heev li. Thaum sib tham tag li no ces Tub Feej nkawd ob kwv tij kwv npawg txawm dua kev rov qab los mus rau hauv zos Noog Uab Lag lawm. Lub caij lub nyoog thiab lub sij hawm twb dhau los mus tau ib nyuag ntu ntev loo raws puag tom qab no lawm, ces Tub Feej twb tsis tau rov qab mus cuag Nkauj Npau Suav li lawm thiab. Nkauj Npau Suav los kuj txawm cia li tsis los ua npau suav rau Tub Feej li lawm, vim suav txij li hnub uas Tub Feej tau hais tias Nkauj Npau Suav yog ib tug nkauj dab xwb, es kom Nkauj Npau Suav yeej meem mus tham thiab mus yuav dab, ces txawm ua rau Nkauj Npau Suav tu tu siab kawg li thiab. Ces nws thiaj li txawm tsis los ua npau suav rau Tub Feej li lawm. Tub Feej los thiaj li txawm tsis tau rov qab mus cuag Nkauj Npau Suav li lawm thiab. Tub Feej yeej xav rau hauv nws lub duab siab hais tias tiam no ces cia koj thiab kuv wb nyias mus nyias, es cia wb xaus thiab tag li no xwb thiaj li tsis mob siab. Tsam wb sib sib hlub lwm hnub es wb ho tsis tau los nyob ua ke, ces thaum no ho yuav lig lig rau wb lub neej, wb yuav muab wb txoj kev hlub coj los sib khuam cia, es cia nyias mus nrhiav nyias ib tug tshiab es ntshe yuav zoo dua. Tub Feej thiaj li tsis tuaj mus cuag Nkauj Npau Suav, Nkauj Npau Suav los thiaj li tsis los ua npau suav rau Tub Feej li lawm thiab. Thaum los tau ib ntus tom qab no, ua cas txoj hmoo tsis muaj nyob puag tom Paj Dawb lawv lub zos, txawm hnov ib tsab xov tuaj ntawm Paj Dawb tuaj hais tias Paj Dawb twb tau tag sim neej lawm. Tsab xov ntawd txawm tuaj hais rau Tub Feej hais tias Paj Dawb tau tag sim neej lawm, thov kom Tub Feej mus coj nkawd tus me ntxhais los nrog Tub Feej nyob. Thaum lub caij lub nyoog zoo li no mas haj yam ua rau Tub Feej nyuaj siab ntxhov plaws, ua cas Paj Dawb ho txawm cia li tau tag sim neej lawm thiab. Tub Feej txawm pw pw los muaj ib hmos xwb, ua cas lub ntuj thiab suab nag xob nroo txawm cia li nroo nrov nti ntwg thiab laim pes riam rau ub rau no. Hmo ntawd txawm hnov rau sab nraud mas nag los laub sib lug vim vim vooj vooj, pom tej suab xob laig mas ntsais liab ntsais ntsuab rau puag tim tej roob tuaj xwb. Txawm pom dheev ob tug txiv neej yawg Hmoob uas yog ob tug txiv neej yawg uas laus taws lawm txim li 40 lub xyoo. Nkawd npog ib leeg ib txoj phuam dub, thiab nqa ib leeg ib rab hneev nti. Nkawd nqa ib leeg ib rab ntaj hniav ntse heev dawb paug rau ntawm tes. Nkawd txawm cia li ya ntxiag thiab los tsaws ntua rau ntawm Tub Feej xub ntiag. Ua cas nkawd yog ob tug txiv neej yawg Hmoob thiab ntxim li yog ob tug tub rog. Nkawd txawm tsa suab los hais rau Tub Feej hais tias, Ub, me tub, nyob rau zaum tag los ces wb twb xa koj tej twb neej twj yaig, koj tej hniav ntaj hniav riam rau koj tag lawm, tiam sis mas wb tseem tsis tau coj tus dab neeb coj los cob rau koj. Zaum no wb rov qab los ces wb yuav los coj tus dab neeb coj los cob rau koj nawb me tub. Ua cas txawm cia li pom rhawv nkawd tshuab tshuab rau ntawm nkawd lub xib teg tib yoj tuaj mus rau ntawm Tub Feej xwb. Ua cas txawm cia li pom ib nkaus ntwg fuab los mus ntaus tib teg rau Tub Feej. Ua cas Tub Feej txawm cia li hnov mob hauv siab ib teg. Nkawd hais rau Tub Feej hais tias, Ub, me tub, wb twb muab tus dab neeb coj los cob rau koj lawm, suav txij li hnub no mus xwb, ces koj yuav sawv los ua ib tug txiv neej txiv yaig na. Nkawd hais tag li no xwb ces Tub Feej twb tsis tau nrog nkawd tham ntev li thiab. Ob tug txiv neej yawg Hmoob ntawd txawm sis ya kiag rov qab mus lawm. Kaj ntug rau yav tag kis Tub Feej tsim los ua cas nws hnov mob mob nws taub hau thiab diam diam paj hlwb kawg nkaus li. Twb los tau li ob peb hnub ntxiv lawm tom qab ua cas Tub Feej txawm cia li mob mob kawg nkaus li lawm. Tub Feej niam thiab txiv thiaj li txawm mus nrhiav nrhiav tshuaj coj los kho Tub Feej npaum li cas los ua cas yuav nkaus Tub Feej yeej tsis zoo li. Thiaj li txawm tau mus thov ib tug yawg uas txawj txawj xaiv tib neeg nyob rau hauv lub zos no kom tuaj pab saib. Thaum tus yawg ntawd tuaj txog, nws txawm xuas xuas ntawm Tub Feej lub taub hau tag, nws thiaj li txawm tsa suab hais rau Tub Feej niam thiab txiv hais tias, Ob, nyob li ntawm neb tus me tub Tub Feej no ces kuj yog tsis muaj dab tsi os, tsuas yog hais tias tej zaum nws mob mob li no mas yog nws yuav sawv ua neeb nawb. Thaum lub caij nyoog no Tub Feej txiv hnov rheev, nws mam li ras dheev txog hais tias, Ub, lub sij hawm caij nyoog dhau los twb muaj ib tug txiv neej yawg los ua npau suav rau kuv, kom kuv mus nqa kuv tus me tub tej twj neeb twj yaig no. Kuv twb mus nqa tau los lawm, ua cas kuv ho tseem tsis muab coj los cob rau kuv tus me tub thiab lauj? Thaum lub sij hawm thiab caij nyoog zoo li no ces mam li txawb rooj thiab teeb thaj rau Tub Feej pib ua neeb, mam li muab Tub Feej cov twj neeb twj yaig uas nws txiv mus nqa tau coj los cob rau Tub Feej, thiaj li txawm tau mus thov ib tug yawg uas txawj txawj neeb nyob hauv lawv lub zos no ua lag no kom nws tuaj txuag dej zag rau Tub Feej. Thaum nws tuaj txuag dej zag rau Tub Feej tag lawm, ces Tub Feej thiaj li tau ciaj thiab seev los ua ib tug txiv neeb. Thaum Tub Feej tau sawv los ua ib tug txiv neeb lawm mas yog ib tug txiv neeb ua neeb leej tshaj plaws li. Yog hais tias Tub Feej tau mus kho txog yim tsev neeg twg lawm ces yeej kawg zoo xwb. Thaum no ces Tub Feej lub koob lub npe haj yam nrov ntxhe thiab ncha moo lug mus rau lwm lub saum uas nyob kev deb. Lawv txawm tuaj thov txog Tub Feej lub dag lub zog kom mus ua neeb kho lawm. Tub Feej mus kho tag xwb, ces lawv yeej zoo xwb xwb li lawm. Tub Feej thiaj li dhau los ua ib tug txiv neeb txiv yaig. Thaum no los Tub Feej kuj yog ib tug neeg uas txawj tes taw thiab txawj khawv koob heev li, vim hais tias nws txiv ib txwm qhia tes taw rau nws puag thaum me tuaj mus. Thiab Tub Feej tseem yog ib tug neeg uas tua hneev ncaj heev li thiab, tseem yog ib tug txiv neeb txiv yaig thiab, ua neeb los leej, tseem yog ib tug kws tshuaj thiab. Kho txog leej twg lawm ces yeej zoo xwb xwb li ntag. Txawm nyob rov qab los mus muaj ib hnub xwb, Tub Feej niam thiaj li txawm tau tsa suab thiab los nug nws txiv hais tias, Ab txiv, yog vim li cas tiag? Lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas dhau los mus ntawd, kuv mus tham kuv tus hluas nkauj nyob rau puag tom lub tiaj nrag vaj paj ntawd, los nws yeej hais tias kuv muaj ib lub neej nrog nws rau tiam tag los lawm. Lub caij nyoog uas dhau los tsis ntev no, kuv thiab kuv tus npawg Kab wb tau mus rau puag tom ib lub zos Hmoob nyob puag tod. Wb mus txog rau puag tom ib tug niam tais poj ntsuam tod, ces txawm yog tus tswv ntawm rab hneev nti kuv nqa los no ntag. Ua ciav nws txawm hais rau kuv hais tias kuv yog nws txij nws nkawm nyob rau tiam tag los thiab. Kuv lub npe hu ua Sim Leej no nyob rau tiam tag los. Yog li ntawd lub neej tiam tag los es nws puas yuav muaj tiag li tus niam tais poj ntsuam ntawd tau hais, thiab zoo nkaus li kuv tus hluas nkauj uas kuv mus tham tham nyob rau puag tom lub tiaj nrag vaj paj ntawd thiab. Tub Feej txiv thiaj li txawm hais rau Tub Feej hais tias, Me tub, yus yug los ua neeg tiam no lawm, yus yeej tsis paub hais tias tiam tag los nws yuav muaj tiag los tsis muaj li. Yog hais tias koj xav paub xav pom txog lub neej tiam tag los thiab tshaj li qhov ntawd, muaj ib tug txiv saub nyob rau puag pem ib lub roob tsua pem. Txiv mam li coj koj mus txog rau puag pem lub roob tsua pem, koj mam li mus nug tus txiv saub ntawd seb nws puas yuav muaj lub neej tiam tag los tiag. Thiab tsis tas li ntawd, koj xav saib koj lub neej ntau txhiab xyoo mus lawm rov puag tom qub qab, ntau pua xyoo lawm puag tom qub qab ntau tiam tag los, los nws yeej tuaj yeem saib tau rau koj tab sis no me tub. Thaum Tub Feej txiv hais li no rau Tub Feej lawm, Tub Feej thiaj li txawm teb rau nws txiv hais tias, Ub, yog txiv, yog tias muaj tseeb npaum li koj hais lawm, ces koj kuj coj kuv mus saib. Tub Feej txiv thiaj li txawm tau coj Tub Feej thiab nkawd taug kev li tuaj mus rau puag pem lub roob tsua ntawd. Tus txiv saub no yog ib tug uas nyob twm zeej rau hauv ib lub qab tsua xwb. Mus txog mas pom lawv tej xyab tej ntawv thiab tej mlom mas txawb pawg lug lug rau ntawd. Thaum Tub Feej txiv coj Tub Feej mus txog lawm, Tub Feej txiv nkawd thiaj li tau mus piav xwm txheej thiab nug ib puas tsav yam rau tus txiv saub ntawd hais tias, Tub Feej nws mus xav saib txog nws lub neej tiam tag los seb puas yuav muaj tseeb, thiab nws xav saib kom mus tshaj li cov tiam ua ntej ntawd li plaub tsib puas xyoo los yog ib ob txhiab xyoo dhau los mus, es yog li ntawd puas yuav rov qab tau mus rau lub neej qub qab lawm. Tus txiv saub ntawd laij laij ntiv tes tag, nws txawm tsa suab hais rau Tub Feej hais tias, Ub, me tub, koj yeej yog ib tug neeg uas muaj ib lub neej zoo heev nyob rau tiam tag los thiab. Tiam tag los koj lub koob lub npe ces yeej nrov ncha moo lug zoo ib yam li tiam no. Tiam tag los koj txawm yog ib tug neeg uas kho mob kho ntsaj kws tshuaj zoo li tiam no thiab. Tiam no koj thiaj li tau thawj thiab rov qab yuav los yug ua ib tug neeg cawm seej dua. Yog hais tias koj xav saib li plaub tsib puas xyoo ntau tiam dhau los yav nram ntej, kuv yeej tuaj yeem coj koj tau rov qab mus rau tiam ntawd tab sis li me tub. Koj xav saib xav mus saib koj txoj kev hlub nyob rau ntau tiam tag los los yog ntau puas xyoo uas dhau los, los kuv yeej tuaj yeem coj koj rov qab mus tau tab sis li thiab me tub. Thaum lub caij nyoog no Tub Feej thiaj li txawm hais rau tus txiv saub ntawd hais tias, Ub, yog li ntawd txiv saub, yog li no kuv thov koj coj mus rau kuv lub neej ntau tiam qub qab los yog tias 500 xyoo yav tag dhau los. Koj sim coj kuv mus saib kuv lub neej nyob rau tiam ntawd seb nws ho zoo li cas. Tus txiv saub ntawd thiaj li txawm hlawv tsuag tsuag ib co xyab muab coj los txho tsuag tsuag rau pem nws lub thaj tag. Nws thiaj li txawm tsa suab thiab hais mus rau Tub Feej hais tias, Me tub, yog tias koj xav mus pom koj lub neej li 500 xyoo uas dhau los, kuv mam li coj koj mus. Koj yuav tsum paub hais tias koj yog leej twg thiab zoo li cas xwb xwb li ntag. Tub Feej thiaj li txawm qhia nws lub qhov muag, pom tus txiv saub ntawd muab ib txoj hlua xov paj dawb dawb coj los khi rau ntawm Tub Feej sab tes, coj mus khi rau ntawm ib tug mlom lawm. Ces nws thiaj li txawm pib txheev nws cov khawv koob thiab coj Tub Feej mus rau li 500 xyoo los yog tias nyob rau tiam ntawd lawm. Ua ciav Tub Feej ho yog ib tug thawj hauv rog loj nyob rau Suav teb. Tub Feej yog ib tug thawj hauv rog loj nyob rau hauv ib lub vaj loog huab tais, coj tag nrho ib tsoom tub rog Hmoob sawv daws tua Suav rog, tua Suav rog nyob rau xeev Yuj Naj thiab tua Suav rog nyob rau xeev Kim Tsawb. Nyob rau tiam ntawd Tub Feej yog ib tug thawj hauv rog loj txawj tes taw thiab muaj txuj ci zoo heev li, coj tag nrho ib tsoom tub rog tiv thaiv lub vaj loog huab tais. Nyob rau tiam ntawd ces Nkauj Npau Suav txawm yog ib tug ntxhais huab tais uas nyob rau hauv lub vaj loog huab tais ntawm no. Txiv huab tais yeej yug tsis tau pes tsawg leej me nyuam li, nws tsuas yug tau Nkauj Npau Suav yog txiv huab tais ib leeg ntxhais xwb, yeej tsis muaj ib tug tub los yog muaj ib tug ntxhais ntxiv li lawm, tsuas yug tau ntxhais huab tais yog tib tug me nyuam xwb. Vim hais tias Nkauj Npau Suav nws tsuas yog ib leeg ntxhais xwb, nws yuav sawv tam ntua thiab ua tam ntua zoo li nws lwm txiv los yog ib tug tub rog tiv thaiv lub vaj loog huab tais yuav tsis tau, vim hais tias nws tsuas yog ib tug poj niam xwb, nws tsis yog ib tug txiv neej. Tiam ntawd ib tug poj niam xwb nws yeej muaj txuj teg zoo heev li, tiam sis nws tsis yuav tu yeem thiab coj ib tsoom tub rog tua neeg tua Suav rog tau thiab, vim nws tsuas yog ib tug poj niam xwb, nws lub zog yuav tsis loj pes tsawg. Tiam ntawd Nkauj Npau Suav thiaj li yog txiv huab tais nyob rau sab teb chaws Suav ntawd ib tug ntxhais. Ho nyob li ntawm Tub Feej yog ib tug thawj hauv rog loj, coj ib tsoom tub rog tua rog nyob rau xeev Yuj Naj Kim Tsawb, thiab tseem ntau ntau lub nroog tshaj li qhov ntawm no lawm thiab. Tub Feej nws txawm yog ntxhais huab tais los yog niam Nkauj Npau Suav ib tug hluas nraug zoo heev nyob rau tiam ntawd los yog 500 xyoo yav tag dhau los ntawd. Nkawd tau ua nkauj ua nraug sib hlub tshaj plaws li. Txhua txhua zaus thiab txhua txhua lub caij uas Tub Feej tau coj nws cov tub rog mus tua Suav rog rau lwm lub nroog rov qab los, ces yeej yog hais tias muaj kev muaj yeej xwb. Thaum rov qab los mas ntxhais huab tais Nkauj Npau Suav mas zoo siab tshaj plaws li, vim hais tias Tub Feej yog Nkauj Npau Suav tus hluas nraug los yog ib tug thawj hauv rog loj thiab. Ces Nkauj Npau Suav yeej ua zaub mov qab qab thiab txais tos Tub Feej nws cov tub rog rov qab los vaj los tsev zoo heev li. Tub Feej nws coj nws cov tub rog tua txog lub nroog twg lawm, ces lub nroog ntawd yeej kawg swb thiab poob rau Tub Feej lawv sab tes xwb. Nyob rau tiam ntawd Nkauj Npau Suav yog ib tug ntxhais huab tais uas zoo nkauj thiab loj siab heev li, kuj txawj tes taw tua ntaj heev li thiab, thiab tua hneev. Tiam sis vim yog Nkauj Npau Suav yog ib tug poj niam xwb, Nkauj Npau Suav yog ib tug ntxhais loj siab ntshua cob xub thiab zoo nkauj tshaj plaws. Tej tub nom tub tswv thiab tej tub uas muaj meej mom xwb, luag yeej xav tau xav yuav Nkauj Npau Suav coj los ua poj niam tshaj plaws li. Txhua leej txhua tus los yeej puav leej ntshaw Nkauj Npau Suav tag nrho li. Txawm muaj ib tug tub nom tub tswv uas nws lub npe hu ua Peev Xwm no. Peev Xwm txawm yog thawj tswv nroog loj ib tug tub thiab. Nws yog ib tug tub uas muaj peev xwm, txawj khawv koob txuj ci hwj huaj thiab txawj tua ntaj heev li thiab. Ho nyob li ntawm Tub Feej ces tsuas yog ib tug thawj hauv rog loj xwb, tiam sis Peev Xwm ces yog thawj tswv nroog loj ib tug tub lawm. Nyob li ntawm Peev Xwm ces yeej nyiam thiab yeej hlub yeej ntshaw Nkauj Npau Suav heev li. Tiam sis zoo nkaus li Nkauj Npau Suav tsis tshua muaj siab thiab nws tsis tshua nyiam Peev Xwm pes tsawg. Muaj ib hnub xwb Nkauj Npau Suav txawm hais rau Tub Feej hais tias, Ab, wb twb ua nkauj ua nraug thiab sib hlub tag npaum li no lawm, koj yog kuv txiv ib tug thawj tub rog loj tiv thaiv lub teb lub chaw. Kuv xav hais tias yog koj kam no ces wb sib yuav tso, es koj mam li mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Kuv txiv yog ib tug huab tais yug tsis tau ib tug tub li, tom ntej tag kuv txiv lub zwm txwv lawm, ces tus sawv los ua huab tais ces yuav tsum yog koj thiab kuv xwb. Tub Feej kuj xav tsis txog, nws thiaj li txawm teb hais rau ntxhais huab tais hais tias, Ua li los tau kawg. Yog li ntawd ces cia wb sib qawg thiab sib sau los ua ib lub neej tso, kom wb muaj me tub me nyuam tso, kuv mam li sawv thiab mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Koj txiv lub teb chaws ntawm no thiab peb lub vaj loog huab tais yeej zoo ib yam li kuv lub thiab. Kuv yuav tiv thaiv lub teb lub chaw coj peb ib tsoom Hmoob tua Suav rog kom mus txog qhov kawg, yuav tsis tuaj yeem swb Suav rog ib zaug li ntag. Nkawd ob leeg thiaj li txawm muaj lub suab nco lo lus thiab tham luag ntxhawb ntxhi txhua txhua hnub. Tej lub sij hawm twg tsis muaj kev sib ntaus sib tua lawm, nkawd nyiam mus ncig ua si, mus dej paj thiab mus rau puag tom tus dej tsawg tsag. Thaum no Peev Xwm tuaj mus pom xwb ces twb ua rau Peev Xwm mob siab khib rhe lawm. Peev Xwm ces yeej xav ntsoov ntsoov hais tias ua cas nws ntsej muag Tub Feej thawj hauv rog no, nws tsuas yog ib tug thawj hauv rog dog pes dig coj ib tsoom tub rog tiv thaiv teb chaws xwb, ua cas nws muaj hmoo tag npaum, es nyob li ntawm Nkauj Npau Suav ntxhais huab tais txawm mus xaiv nws lawm thiab. Peev Xwm yeej tau siv ntau lub sij hawm tuaj mus nrog Nkauj Npau Suav tham, tiam sis Nkauj Npau Suav yeej tsis kam nrog Peev Xwm tham li. Nws tsuas teb hais tias nws twb muaj Tub Feej lawm. Peev Xwm thiaj li txawm hais rau Nkauj Npau Suav hais tias, Kuv thiaj li yog thawj tswv nroog loj ib tug tub, yog ib tug tub txawj ntse ua lub neej nto moo lug. Ho nyob li ntawm Tub Feej tsuas yog ib tug thawj tub rog zoo li ib tug txiv dev yus siv raws nqaij xwb, yog vim li cas koj thiaj li mus xaiv nws? Nkauj Npau Suav thiaj li txawm teb rau Peev Xwm hais tias, Txawm nws zoo li ib tug txiv dev raws nqaij xwb, los nws zoo li ib tug ncej laj kab uas nyob rau pem hauv ntej tiv thaiv kuv nyob rau sab hauv. Yog tsis muaj tus ncej laj kab, ces yuav tsum muaj neeg phem los ua tau li cas rau kuv nyob rau sab hauv lawm. Thaum Nkauj Npau Suav teb li no rau Peev Xwm ces nws txawm cia li tsis pom qab hais li cas mus rau Nkauj Npau Suav lawm. Thaum Nkauj Npau Suav thiab Tub Feej nkawd ob leeg yuav txiav txim siab thiab los nyob ua ke, muaj ib hnub nyob rau hauv vaj loog huab tais, txawm muaj niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom tub rog mas coob coob heev li. Hnub no yog ib hnub uas nkawd yuav qhia nkawd txoj kev hlub rau ib tsoom tub rog paub thiab ib tsoom niam cov txiv paub. Nkawd yuav ob leeg tuav tes rawv thiab mus hais rau txiv huab tais hais tias nkawd tuaj yeem yuav txaus siab thiab los nyob ua ke, thov kom txiv huab tais muab nkawd coj los sib kawm ua txij ua nkawm thiab ua ib rooj tshoob loj tshaj plaws rau nkawd. Nkawd ob leeg thiaj li txawm tuav tes rawv thiab mus qhia rau txiv huab tais hais tias nkawd ob leeg txaus siab thiab nkawd yuav los sib sau thiab yuav los nyob ua ke ua txij ua nkawm lawm. Thaum txiv huab tais hnov dheev li no ua rau txiv huab tais lub siab tsis kaj. Txiv huab tais xav zoj rau nws lub nruab siab tias tsis tau, vim hais tias Tub Feej tsuas yog ib tug thawj tub rog xwb. Yog hais tias ib tug thawj tub rog lawm nws yuav tiv thaiv lub teb lub chaw thiab zoo tam ntua li tus ncej laj kab uas tiv thaiv lub vaj loog. Ib tug thawj tub rog yuav muaj kev sib ntaus sib tua, yuav muaj kev ploj kev tuag. Yog hais tias thaum Tub Feej tuag lawm, ces ntxhais huab tais yuav tsum tau ua poj ntsuam xwb xwb li. Thaum nkawd ob leeg mus qhia rau txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd hais tias nkawd tuaj yeem txaus siab thiab los nyob ua ke, yuav sib sau los ua txij ua nkawm lawm, txiv huab tais thiaj li txawm teb ntua hais rau Tub Feej hais tias, Nyob li ntawm me Tub Feej, koj yeej yog ib tug thawj hauv rog tiv thaiv peb lub vaj loog no los ntev lawm. Kuv yeej nyiam koj ua kuv tus vauv, yeej xav cia koj yuav kuv tus ntxhais kawg, tiam sis vim koj yog ib tug thawj tub rog xwb. Me ntxhais, yog hais tias koj yuav Tub Feej los ua koj tus txiv, koj yuav tsum ua zoo xaiv thiab, vim nws yog ib tug thawj tub rog xwb, nws yog ib tug thawj tub rog uas tiv thaiv tom ntej, txoj kev ua tsov ua rog yuav muaj ploj muaj tuag laiv. Yog hais tias thaum neb sib sau los ua txij ua nkawm lawm, es Tub Feej ho mus ploj mus tuag rau puag tom tshav rog, ces koj yuav tau ua ib tug poj ntsuam, yuav tsis muaj tus sawv los ua huab tais. Yog li no txiv xav hais tias tej zaum txiv yuav tsis pom zoo rau neb ob leeg sib sau thiab sib qawg los ua txij ua nkawm. Nkawd ob leeg tau txhos caug ntua thiab tsa loo tes mus thov txiv huab tais, kom txiv huab tais tso rau nkawd los sib sau ua txij ua nkawm. Thaum txiv huab tais pom hais tias nkawd ob leeg sib hlub heev li, txiv huab tais thiaj li txawm zam lub txim rau nkawd. Tau kawg, kuv tuaj yeem coj neb los ua txij ua nkawm. Muaj ib hnub ces txiv huab tais thiaj li txawm tau tshaj rau nws cov niam txiv neej maj pej xeem thiab tsoom tub rog hais tias nws yuav muab Tub Feej thiab Nkauj Npau Suav nkawd coj los sib txis ua txij ua nkawm nyob rau hnub ntawd. Ces lawv twb npaj zoj zeeg thiab yuav ua Tub Feej thiab Nkauj Npau Suav nkawd rooj tshoob nyob rau hnub ntawd lawm. Thaum npaj tiav tag nkawd ob leeg tab tom tuav tes rawv yuav mus pe hawm niam thiab txiv, ces niam thiab txiv yuav muab nkawd coj los sib cog ua txij ua nkawm xwb. Ua cas peev xwm hnov dheev lub siab mob kib rhe, peev xwm txawm sis tuaj txog ntua lawm. Peev xwm txawm sis tuaj cheem ntua thiab hais kiag mus rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, koj twb ua zoo xav lawm los? Qhov koj cia Nkauj Npau Suav mus yuav Tub Feej, Tub Feej tsuas yog ib tug thawj tub rog dog pes dig xwb, ua cas koj tsis yuav cia yuav peb cov neeg uas muaj meej mom li no? Ib tug thawj tub rog zoo li Tub Feej xwb muaj kev sib ntaus sib tua, yog hnub twg nws tuag lawm, ces Nkauj Npau Suav yuav tau ua poj ntsuam laiv. Ua cas nws txoj kev xav txawm cia li hais raws nkaus li txiv huab tais lo lus thiab. Es noj qab nyob zoo rau peb ib tsoom niam cov txiv nkauj muam nej txhua leej txhua tus. Kuv tsuas muab tham coj los cheem nyob rau ntu no xwb, peb mam li soj qab mloog mus rau ntu kaum tom ntej no. Thov ua tsaug ntau.